Nyob zoo tsoom mloog sawv daws zoo siab hnub no yuav rov qab tuaj hais dua ib zaj kwv huas neej neeg hais txog nkauj Hmoob npaum loj. Tau ntau xyoo dhau los lawm nyob rau lub neej yaj sab, ces sawv daws mus da dej, ces yeej yog hais tias mus da rau ntawm tej nyuag kwj deg los tej kwj ha, los tej hav dej xwb. Ces mus da dej ces tus yuav hnav ris tsho zoo li cas los muaj, tus yuav hnav tiab zoo li cas los muaj, sawv daws mus da dej cuag tsi rau ntawm tej. Lub sij hawm mus da dej no muaj ib yawg hluas nws mus da dej nws kuj pom ib tug me hluas nkauj sawv daws tuaj da dej, tus hluas nkauj no mas pob tw ntug kawg li. Da dej mas sim neej no nws yeej thaum da kiag dej rau hav dej, dej ntub kiag tej tiab tej los mus nplaum kiag rau lawv tej nqaij lawm mas yeej yog cuag li nyob ntawd ntag. Tus hluas pom tus hluas nkauj no lub cev ntaj ntsug loj thiab ntxim hlub zoo nkauj kawg nkaus li ntag. Ces tus hluas nkauj tus hluas nraug no txawm xav hais tias, ab, peb lub nyuag teb chaws no yus mus nyas quav txias nrog hluas nkauj pw xwb nyaj yuav tsis ua li cas, lawv yeej yuav tsis txhom li thiab. Vim rau qhov tias tej kev coj noj coj ua, txoj kev coj noj coj ua rau lub neej yav thaum ub ntuj qhuab qab yeej zoo li ntawd. Ces yog li ntawd ces nws pom tus hluas nkauj no mas tej khoom mas zoo kawg li lawm ntag, ces yawg txawm muaj lub siab xav lawm hais tias mus nyas quav txias kiag xwb ntag. Ces yog li ntawd ces xab maim thaum ub ntawd mas yog hais tias tus hluas nkauj nyiam yus me ntsis thiab yus tseem muab nws nyas quav txias me ntsis los lawv yeej yuav tsis ua li cas, nws tsis qw li thiab. Ces tus hluas nraug no, tus me tub hluas no, nws txawm mus yos tus hluas nkauj, mus nrog tus hluas nkauj tham tham, tus hluas nkauj lam nrog nws hais lus ua dog ua dig xwb, ces yeej tsis muaj lub siab nrog nws tham tiag tiag li thiab. Thiab lub caij no mas thaum ub cov laus lawv kuj khwv kawg li hais txog txoj kev ua laj ua teb. Ces yog li ces thaum li ntawm 4 5 moos sawv ntxov xwb, tej ntxhais tiav nkauj lawv twb yuav tau sawv los es los npaj tshais los ua tshais tej noj ntxov ntxov yuav mus liaj mus teb. Ces yog li ntawd ces yawg hluas no txawm tuaj nyob twj ywm sab nraum qhov rooj sab nraud. Xab maim no lawv kuj yog hais tias tej nyuag taws nyuag ub nyuag no ces muab tso rau sab nraum zoov xwb. Ces nws tuaj nyob sab nraud twj ywm tos tus hluas nkauj nws tawm kiag tuaj nqa taws. Ces tus hluas nraug no cia li muab tus hluas nkauj txhom, muab txhom nyas quav txias nraum zoov ntag. Thaum kiag nws tos tus hluas nkauj mus kiag tos cov pawg taws es nws khoov kiag muab mus khaws taws ces tus hluas nraug no nws cia li khiav mus npuab nkaus pob tw muab tib yaws kiag nyas quav txias ib teg tag nrho ces hluas nkauj kuj tsis nti kuj tsis ua cas thiab, hluas nkauj cia li tuav pawg taws khov kho rau nws thiab xwb ntag. Ces thaum hluas nkauj ua li ntawd tag ces nws twb tsis paub tus hluas nkauj ntawd yeej nyiag nyiam nws los lawm tab sis zoo nkaus nws kuj lam mus tham tham ces hluas nkauj los lam nrog nws tham tham tab sis xab maim thaum ub ces luag tej laus hais tias nyas quav txias ces tos tsis nrhw hluas nkauj tuaj nqa taws thaum sawv ntxov ces twb yuav muab hluas nkauj nyas quav txias tom pob tw tuaj li ntawd ntag. Ces nws ua li no rau tus hluas nkauj ib zaug tag ces tus hluas nkauj cia li nyiam nws ces nkawd cia li sib nyiag sib nyiam li lawm thiab ntag. Ces nws kuj tham tus hluas nkauj no, tab sis ua cas es muaj ib zaug tus hluas nkauj nws kuj cia li tsis xis neej ces tag kis ntawd nws tsis sawv ua tshais. Ces tus hluas nkauj no tus nyab cia li sawv los ua tshais. Tus nyab sawv los ua tshais ces nws tuaj nyob sab nraud nws tsis saib meej hais tias yog hluas nkauj los yog tus nyab. Yeej txhua txhua tag kis ces yeej yog tus hluas nkauj sawv ua tshais xwb ces yog li ntawd nws yeej xav lawm hais tias tus tawm plaws tuaj nqa taws sab nraud ces yog tus hluas nkauj xwb ntag. Zaum no tus hluas nkauj tus nyab tawm plaws tuaj nqa taws tuaj txog tod maub dub xwb ne, xab maim thaum yeej tsis tsom teeb yeej tsis ua tsi li maub xwb. Ces tus hluas nkauj ntawd tus nyab tawm tuaj txog ntua tom pawg taws nws khoov kiag nqa pawg taws nws tab tom khaws kiag tau peb daim taws yuav nqa, yawg ncaj qha mus txog ntua ua nws kub lug npuab nkaus teb rau thiab. Tus nyab saib ua cas es zoo nkaus leej twg ne, tam sim los muab kuv nyas quav txias ib teg no thiab. Tus nyab cia li khoov twj ywm nrhab ciag kus rau tus hluas nraug muab ais ib teg tag thiab. Ces tus hluas nkauj tus nyab kuj xav tias, ab, ntshe tsis yog hais tias phauj niag hluas nraug los cas ne. Ces tam sim mas Nws kuj tsis qw li thiab ntag, nws kuj cia li nyob twj ywm mloog rau yawg ntawd muab aim ib teg tag ces yawg los nyob. Yawg ua tag ces yawg mam li nqa niag nyab nqa kiag taws rov qab mus rau hauv tsev, yawg mus rauv taws mus ua taws mus ua hmo ua tshais. Ub, ib pliag yawg mam li saib zoo no has, ub, cas tsis yog hluas nkauj ho yog hluas nkauj niag nyab sawv ua tshais. Ces ua rau yawg kuj txaj muag kawg thiab ntag, yawg xav hais tias nyas quav txias hluas nkauj ua cas zaum no ho cia li mus nyas quav txias tau rau lawv tus nyab lawm. Tab sis mas tus nyab los kuj tsis hais dab tsi li thiab, yawg los kuj cia li ua twj ywm tsis hais dab tsi li thiab. Tag kis ces twb ib hmos tom qab tag kis sawv ntxov yawg mam li tuaj tham tus hluas nkauj, ces hluas nkauj tawm tuaj yawg mam hais rau hluas nkauj hais tias, ua cas tag nag hmo koj tsis sawv ua tshais, kuv xav hais tias ntshe yog koj tuaj nqa taws ces kuv twb xav hais tias txhua zaus yog koj ces kuv npuab nkaus rau ces yeej yog koj. Ua cas tag kis ntawd ua cas kuv npuab tag no has yog koj tus nyab lawm nawb. Tab sis kuv tsuas qhia koj xwb, txhob qhia dab tsi kiag li, tsam ib chim ces koj tus nyab thiab koj tus nus nkawd ho muaj teeb meem thiab dab tsi thiab. Ces tus nyab thiaj paub hais tias, hu, nyab sawv mus ua tshais es nws tus hluas nraug muab nyab nyas quav txias ib teg nraum zoov lawm thiab. Tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws qhov uas nws cia li nyiag tuaj nyas quav txias li no ces twb yog thaum lub caij lawv mus da dej thawj thawj zaug puag thaum ntawd es nws pom tus hluas nkauj no hnav ib ce khaub ncaws mus da dej ces, hu, dej ntub ces ntub, pob tw los loj, paum los loj, pom paum ces nyob zoj rau ntawd ntag vim rau qhov hais tias dej ntub rau daim tiab nplaum nws cov nqaij tag li. Ces zoo li cas ces yeej pom tag, tsuas yog hais tias muaj daim tiab npog rau lawm xwb. Tsoom mloog sawv daws, ces cov kwv huam muab hais los tso tseg li no es nco ntsoov koj mus tham koj tus hluas nkauj nyob rau puag pem tej toj roob, ua zoo saib tsam ib pliag koj mus nyas quav txias ces ho mus nyas quav txias yuam kev rau niam rau lwm tus ces thaum no koj ho yuav raug teeb meem. Tab sis yawg hluas no kuj yog ib yawg uas nws muaj hmoo kawg uas nws nyas quav txias tau rau lawv tus nyab, nws ho tseem tsis mag plaub mag ntug thiab. Qhov ntawd yog ib qho zoo es peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj kwv huam, ua tsaug ntau.